Atongoi ngalĩkonĩ ya vamwe ya ũlei matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP nĩmavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya silikalĩ kũtũmĩa maovisa ma GSU na volisi kũsiĩĩa atongoi aa kũlika kanisanĩ wa Methodist kũya Imenti, kũla meithoketw'e vamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki. Gachagua na anyanyae meneenea kanisanĩ wa East Africa Pentecostal Church kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri nĩmaweta kana ateti mayaĩle ĩtĩkĩla kũtũmĩa maovisa ma volisi kũtolonga mũuo katĩ wa ene nthĩ, na wĩa wa volisi nĩ kũseseea vate kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, ũla nĩ ũvalũku mũnene silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Rigathi Gachagua aineenea kanisanĩ wa East Africa Pentecostal Church kũya Buuri nthĩnĩ wa kaunti ya Meru, aweta kana kũsiĩwa kwake kũlika kanisanĩ ũla ĩvangĩte kũthi kĩoko nĩ kumana na ũmbano ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya ngalĩko ya Meru, kwĩthwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtanesa kwendeew'a nĩ ene nthĩ kũvulana na ndongoi ithi sya ũlei. Tukaingia Meru, tukafanya mikutano mingi sana. Ikafaulu sana, watu wakajitokeza maelfu. Wa Meru wamefurahi, wametukaribisha nyumbani, wamesema tuko pamoja. Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto. Akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono anaitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa, we enda huko, uzuie hii watu wasifike kanisani. Vaa aiweta kana silikalĩ ndyaĩle ũtũmĩa maovisa ma volisi kũthĩny'a ene nthĩ kana atongoi kũtũmĩka kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ, na maovisa ma volisi maĩle ũtũmĩka kũtũmany'a mũuo ateo ti kũthothea mĩvaka kana imena. Ni vibaya sana viongozi kukubali kutumika na Ruto kuhangaisha watu nyumbani. Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. This is a deliberate, calculated, and unconstitutional act of political repression carried out on a Sunday morning at a house of God against Kenyan citizens exercising their most basic rights. When Kindiki directs the police to stop Kenyan citizens from entering a place of worship, he is not enforcing the law. He is breaking it. He is trampling on the Bill of Rights, and he will be held accountable. Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii? Sasa, kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tuzuie kufika huko? Ũneeni ũyũ wĩongelwa nĩ ndongoi ilĩ vo Mithika Linturi ala mevikĩte kanisanĩ ũyũ, maiweta kana vinya wa atongoi umĩte kũla kwĩ mwene nthĩ na maĩsa ĩtĩkĩla haki ya mwene nthĩ kũendeea na ũtolongwa na atongoi ala me kĩvĩlanĩ. But I want to promise you, the Meru people, the people of Kirua na Buuri hapa, we have made a decision that sisi hatuwezi kaa kuangalia kama Wameru maovu yakitawala, Kenya ikiharibika. We must play our rightful role as the Meru towards the liberation of this country. Leo mimi nishangaa ni kwa nini kanisa iletwe polisi wengi kushinda waamini, na polisi hatoi sadaka, ni kama mpiga piano hako hapo. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.